はい、じゃあ皆さん、はじめの生活オリエンテーションということなんですが、今から毎月1ヶ月2回行います。はい。はい、はい、先生。大丈夫に通訳なくても大丈夫で、何をするか、日本のルール、生活、日本でやってはいけないこと、日本でやった方がいいこと、日本に来る前に準備した方が日本で住みやすいことをどんどん皆さんに教えてあげます。通訳ください。Hai. Jadi ini pertemuan pertama kali untuk membahas orientasi kehidupan bagaimana di Jepang nanti. Jadi ada beberapa lesson, ada beberapa pelajaran yang akan diberikan kayak bagaimana kehidupan di Jepang nanti, apa aja rule-rule yang boleh dilakukan, apa aja yang tidak boleh dilakukan. Jadi sebulan akan diadakan selama 2 kali, berarti sekali 2 minggu, sesuai jadwal yang sudah diberikan. Baik. Oke.で、ペンとノートを準備してください。今後はね、記憶も先生。今後もペンとノートを準備してください。はい。はい、先生。はい。いろいろなことを教えてあげるので、インドネシア語で皆さんに通訳するので、ちゃんと書いてくださいね。はい、先生。はい、先生。はい。今日はレッスン1、はじめの時に、せーの。皆さん、日本に来るビザ、制度を説明しますね。皆さん、見えますか？はい、見ます。先はい、見えます。見えます。Selamat malam. Selamat Selamat malam. malam. Selamat malam. こんばんは。Konbanwa. こんばんは。こんばんは。はじめなので、制度、少し簡単で説明します。通訳ください。Hai. Jadi untuk pelajaran pertama ini yang gampang aja tentang bagaimana proses alur untuk bisa bekerja di Jepang. Jadi ada di sini ada pembagiannya, nanti ada Jisuse sama Tokutegi no. Hai. はい、ありがとう。わかりますよね。はい。まずすみません、先生。聞こえません、先生。もう一度お願いします。修正多分、舞子さん、多分電波がちょっと悪いかな。皆さんの中に実習生として日本に来たことがある
聞こえないですか？はい、聞こえないです。は聞こえません。い、大丈夫です。もしもし今大丈夫？あ、今、まだ聞こえない。もう少しです。最近インターネットちょっとダメね。じゃあ、フィルが、すみません、先生。聞こえません。マイコさん、ごめんなさい。なんか全然聞こえなかったです。聞こえますか？聞こえなかった。失礼しました。ミカさん、はい。メッセージしました。ダメだね。ミカさん、はい。シェアスクリーンをして PPT を開いてもらっていいですか？はい。インターネット弱いならば、そちらシェアした方が。そうですね。皆さん、今聞こえますか？聞こえます。よかった。はい、よかった。技能実習生は誰ですか？私あと、です。ウィンさん、ラトナーさん、あと誰、はい。誰かいますか？ウィンさんとラトナーさん、技能実習生って日本に来たことがありますよね。じゃあ、まず、女性ね。OK、ありがとう。じゃあ、まず、ラトナーさんから、何の仕事、何年間、どんな仕事、日本に来たんですか？皆さんに。ごめんなさい。ラトナさん、日本に行ったことないですね。そう。日本に行ったことがある人は、ウィウィンさんとアンさんですね。でもまだアンさん、まだ入ってない。じゃあ、ウィンさんね。ウィンさん、何の仕事を何年間日本に来たんですか？日本語の後、インドネシア語で皆さんに接してください。あ、私は3年間に日本にいます。補助版組み立てしました。それです。PPT 次にお願いします。インドネシア語でもう言ってください。先のこと。Saya pernah kerja di Jepang selama 3 tahun jadi Kensusia. Kebetulan saya di bagian pengelolaan plat logam, itu bagian pengelasan, bagian gerinda juga sebagian apa merakit lah. Itulah kira-kira. ありはい、がとうございます。ありがとうございます。次。皆さんも聞きましたね。3年間。で、これにインドネシア語で書いてあるから、みんな見てください。これは、技能実習生の制度ですね。今までの制度。技能実習生は1号と2号と3号がありますね。
で、皆さんはいちご、技能実習するとして、日本に来るときに、まず1ヶ月勉強ですよね、グイグインさん。組合で1ヶ月勉はい。1ヶ月ぐらい。強。そうですよね。リフカーさん、ここまで通訳してください。 Jadi kalau Ginoji Susei itu kan ada beberapa nomor, ada beberapa tahap. Jadi ini penjelasan barusan itu untuk Ginoji Susei yang pertama, Ichigo. Jadi setelah masuk ke Jepang itu, setelah sampai di Jepang, itu akan diadakan seperti kursus atau pelatihan, baik di dalamnya kursus bahasa Jepang atau pekerjaan yang akan dijalani nanti selama 1 bulan oleh Kumiai gitu. Hai. はい。で、その1ヶ月何を勉強したのか、ウィンウィンさんからインドネシア語で皆さんにちょっと教えてください。 Hai. Kalau kalau saya dulu sebelum di tempat kerja saya belajar tentang budaya dan apa ya, bahasa dan budaya Jepang. Jadi tentang bahasanya gimana, budaya di Jepang itu seperti apa, dan apa-apa saja yang dilarang, yang boleh, yang tidak. Pokoknya sekitar kira-kira gitulah bahasa dan budaya Jepang. Terima kasih. Hai. OK。で、特定技能実習生2号は、1号を1年間頑張って試験になりますよね。試験はい。がまたね、試験があって、その試験合格してる人は2号、はい。 2年生になりますね。じゃあ、ウィゲンさん、通訳お願いします。やったことからわかるよね。ありがとう。 Jadi saya dulu kan magang di Jepang. Rupanya tahun pertama itu apa ya namanya? Kensuse, kayak Kensuse. Jadi sehabis itu ada ujiannya. Setelah setahun ada ujiannya untuk bisa lanjut ke 2 tahun, untuk bisa lanjut ke 3 tahun. Jadi setelah lulus ujian setahun itu baru lanjut 2 tahun lagi, jadi totalnya 3 tahun. Hai, Sensei. ありがとう。で、技能実習生2号を2年間ですね。2年と3年目。プラクティック、仕事をしてる。で、仕事をするの時に、その技術覚えてると、仕事を何回も繰り返って覚えるようにするためですよね。で、2年が終わってる、2年と3年の時に試験があるじゃないですか。ウィウィンさん、その時に試験があります。もう一回お願いします。2年と3年終わった後、試験ありましたか？私は3年後ありません。その時はなかったんですね。6年前か、6年前。まだないですね。まだありませんが。はい。で、試験があって、その日試験合格すれば、4年、5年もできます。で、ここまでリフカーさん、通訳ね。Hai. Jadi kalau buat JISUSE itu ada 3, yang nomor 1, nomor 2, dan nomor 3. Yang nomor 1 sudah dijelaskan tadi, itu selama 1 tahun, dan itu ada ujiannya, ada ujian tingkat dasar namanya. Dan itu harus lulus untuk bisa ke tahap yang kedua. Tahap yang kedua itu selama 2 tahun. Kalau dulu waktu Wiwinsang belum ada ujian, tapi sekarang itu setelah 2 tahun, berarti 1 tahun tambah 2 tahun kan total 3 tahun. Di tahun ketiga itu kita ada ujian, nanti akan dapat sertifikat gitu. Dan baru lanjut ke yang ketiga, itu bisa penambahan sampai 2 tahun, jadi totalnya 5 tahun. Hai. はい。次に、
3年の時に試験合格すれば、4年、5年になることだし、特定技能になることもあります。通訳お願い。Hai. Jadi, kan ada Jisuse 1, 2, 3. Terus selain itu ada juga namanya Tokutegino. Jadi, kalau seandainya kita lulus dari yang kedua itu bisa langsung Tokutegino. Tanpa harus pulang. Kalau ini kan buat yang ketiga kita harus pulang dulu. Berarti selain Jisuse ada Tokutegino. 特定技能はなんでに、はい、次。これは試験です。これはインドネシア語なので、皆さんちょっと見てもいて、実習生は1年何のためにするか、2語、3語ですね。ちょっとわかるならばいい。で、皆さんは全員特定技能としてるので、特定技能の制度いきましょうね。はい、次。特定技能の制度。何でしょうかと。さっき皆さんも聞きました。3年の農技に試験合格すれば特定技能になりますね。はい。今共有画面はまだ PPT です。まだ PPT ですか？ OK。これから私共有画面で出しますね。で、まず、この制度に皆さんにわかる一番好きな調べ方で教えてあげます。まず、皆さんは、言葉を作ってのとは、この言葉インターネットで知ってください。ね。聞こえますか？はい、今は聞こえます。聞こえます。はい。制度は一番正解情報調べるのときに、こんな形で調べてください。インドネシア語だけだと、本当かどうか、まだわからない。誰かがわからないですね。で、日本語で調べてください。やってください。これは情報を調べるのときに日本語で調べてくださいね。はい、先生。伊深川さん聞こえますか？はい、聞こえます。通訳お願いします。Hai. Jadi kalau mau cari informasi mengenai Tokutegino atau Jisuse atau mengenai hal yang berkaitan dengan Jepang, kalau bisa itu dicari dengan kotoba bahasa Jepang, jangan pakai bahasa Indonesia. Karena kalau pakai bahasa Indonesia, kebanyakan kan blog-blog yang dibikin sama orang Indonesia. Jadi keaslian file itu tidak bisa dipertanggungjawabkan gitu. Jadi kalau bisa cari dengan kosakata bahasa Jepang kayak gini, Tokutegino toa misalkan. Berarti arti dari Tokutegino itu apa? Jadi langsung dalam bahasa Jepang gitu. で、その中にいっぱい情報出てまして、私は2つのウェブサイト、正式な
情報出るのがあります。はい. 通訳してください。 Jadi ada dua, ibaratnya ada dua apa web yang biasa yang bisa dipercaya lah gitu. はい。いっぱいありますけど、わかる、本当は本当ですが、どこまでわかるかわからないので、まず、私よく使うのは、これ、MOG。MOG。これは、入国管理局入管のホームページ。これ、入国管理局のホームページ。なので、正しいです。Jadi ini ada website, websitenya kayak apa ya, kayak imigrasinya Jepang gitu. Jadi nih, karena Immigration Service Agency of Japan. Jadi emang website asli dari imigrasi Jepang. Jadi kalau ada yang dicari, sana yang muncul ini di paling atas, berarti ini yang bisa dipertanggungjawabkan keasliannya gitu. これは、どのところと分かりやすく言ってると、皆さん日本に行きたいときに、ここに書類出さないと、ここから許可出さないと日本に行けない。 Jadi kalau minasang pergi ke Jepang, kalau nggak ada izin, atau misalnya berkas-berkas yang dikirim ke sini, kalau tidak dikeluarkan, minasang juga nggak bisa ke Jepang gitu. これは政府の方ですね。もう一つ、私もよく見るのは、実庫。実税ならば、実庫もしてますね。技能実税の管理するところ。 Jadi kalau untuk Gino Jisuse, kebanyakan lihatnya di Jitko. よく私に聞かれてるのは、これ調べますが、わからないです。 Nanti misalnya kalau ada yang dicari, misalnya kalau nggak tahu, bisa di sini. ここにね、今私、こっち使ってますけど、どこだったっけ？ Chrome はよくトランスレートがあります。ここに、インドネシア語、これだとわかりますよね。 Jadi misalnya kalau kalian buka website, minasang buka website, misalnya kan, bisa itu di-download buat translate halaman gitu. Ada kayak aplikasinya gitu. Bukan aplikasi sih, cari aja misalnya di Firefox ada itu. Nanti kalau minasang butuh saya saya beritahu itunya, caranya. Nanti kalau misalnya nggak website itu tidak menampilkan penerjemahan ke bahasa lain, bisa digunakan ini. Jadi satu halaman full akan di translate ke bahasa kita gitu. これだと日本語あまりわからない人でもわかりますね。 Kalau pakai penerjemah halaman ini nggak bisa pun kita baca dalam bahasa Jepang karena udah diterjemahkan satu halaman full kita bakal paham. もう一つ、
こちらでも外務省、はい。外務省。これね、IDM ジャパン。この GO というのがガバメントだから大体正しい。はい。外務省のところにいっぱい言葉出てあります。インドネシア語もあります。これだと正しく制度の情報。Hai. Jadi kalau di yang halaman yang imbjapan.go.jp ini, kalau biasanya pakai .go itu kan biasanya yang pakai kan kayak pemerintahan atau pendidikan gitu kan. Biasanya ini benar gitu ya, bisa dipertanggungjawabkan. Dan kelebihannya lagi kalau di website ini itu ada beberapa bahasa. Dan salah satunya ada bahasa Indonesia seperti yang Minasang lihat saat ini itu pemilihannya ke bahasa Indonesia. だから、皆さんは日本に来ても、あと仕事変わりたいときとか、制度の正しく情報で見て、他の人は騙されないようにしてください。 Jadi bisa dilihat di sini semuanya, semua informasinya. Kalau misalnya masih terbatas dalam bahasa Jepangnya bisa ditranslatekan dulu gitu. はい。で、今、特定技能の制度を少し説明しますね。これ、Google で自動的に翻訳するから、100% 正しかどうかわからないので、ご説明しますね。 Hai. Jadi ini karena ditranslate oleh Google belum tentu 100% benar, tapi setidaknya mengarah ke situ gitu. はい。特定技能は、特定技能1と特定技能2があります。 Hai. Tokute Gino itu ada Tokute Gino 1 sama Tokute Gino 2. 特定技能1は、今皆さん日本に行くのことです。 Tokute Gino 1 itu Minasang akan berangkat yang sekarang, visa yang sekarang itu. Hai. で、特定技能1というのは、皆さん経験があったり、日本語があったり、その技術持ったりする人を日本に来て仕事をしてほしいとのことです。 Jadi Tokute Gino Ichigo itu buat Minasang yang ada pengalaman, maksudnya ada bahasanya, paham dengan bahasanya, dengan mengikuti ujian, memiliki keterampilan juga, ada yang ikut SSW segala macam. Yang itulah orang-orang yang mereka inginkan gitu buat pergi ke Jepang untuk Tokute Gino Ichigo ini gitu. で、特定技能2の、資格として日本に来る人は初めて日本に来る人も多いです。 Jadi Tokute Gino Ichigo ini banyak juga yang baru pertama kali ke Jepang. Hai. さっき実習生の制度は1ヶ月組合で勉強していろいろ日本のルール、制度、日本語とか勉強があるんじゃないですか。で、特定技能はその1ヶ月勉強するのはない。日本に来てからすぐ仕事をします。 Jadi tadi di sistem Jisuse, setelah kita datang ke Jepang kan ada 1 bulan pelatihan atau pembelajaran seperti bahasa atau rule dari Kumiai. Tapi kalau Tokute Gino Ichigo ini nggak ada. Kita datang ke Jepang dan langsung bekerja. Hai. なので、皆さんは事前に日本に来る前にいっぱい教えてあげます。そうすれば、日本に来てからすぐに仕事をすればすぐお金になるんですよね。1ヶ月勉強はちょっとお金にならないから心配ですよね。今すぐお金になるからいいですかね。 Jadi Minasang pergi, kalau Tokute Gino ini Minasang pergi ke Jepang dan langsung bekerja.
Jadi tidak ada pembelajaran 1 bulan. Jadi kalau langsung bekerja, otomatis gaji juga langsung masuk gitu. Tidak seperti Jisuse yang sebulan cuman dikasih pembekalan uang buat sehari-hari itu sebulan gitu. Hai. 特定技能2は、みんなは、まあ、職種により高く技術持ってる人、その職種での人で特定技能2になるですね。 Kalau Tokute Gino Nigo ini tergantung lagi kepada bidang pekerjaan gitu. Tidak semua bidang pekerjaan bisa langsung maju ke Tokute Gino yang kedua. 皆さん、現在、特定技能1とは、在留資格、ここですね。在留資格は1年間、それとも6ヶ月、4ヶ月、トータル、全部は5年。 Jadi Tokute Gino Ichigo seperti yang Minasang lihat di share screen. Jadi visanya itu tinggal kita di Jepang itu bisa diperpanjang selama setahun, 6 bulan atau 4 bulan hingga totalnya sampai 5 tahun. Hai. 在留資格、在留期間の更新は3年間、それとも1ヶ月、6ヶ月、1年間1回やれます。 Kalau yang Tokute Gino Nigo itu perpanjangnya sama setiap 3 tahun, setahun atau 6 bulan. Hai. これは、技能実習生じゃないですけど、技能はね、技術は試験で、確認することですね。はい。で、皆さんは介護で日本に行くから、介護の試験2つと日本語1つありましたね。頑張りましたね。あります。頑張っお疲れ様でした。頑張りました。で、その頑張ったことを、証明があって、国分かりましたから、皆さん日本に来てもいいということですね。今日、リンリーさんはこっちに入ってない？リンリーさん？リンリーさん、はい。はい、先生。来週日本に行くけど、どうですか？どう考えてますか？再来週かな？リンリーさん、おめでとうございます。皆さんの中に、リンリーさんが一番早い、やり資格を取りました。面接は皆さんより遅いけど、おかげで、リンリーさんのやり資格を取りまして、ビザも貼ってました。27日に日本に行きます。通訳ください。Hai, jadi selamat buat Rindi Sang karena udah COE-nya udah turun, kemudian visanya juga udah ditempel di paspor, udah sah buat mau pergi ke Jepang. Jadi sekitar tanggal 27 bulan ini, sekitar 2 minggu lagi berangkat ke Jepang. Hai, sensei, arigatou おめでとうござい gozaimasu. ます。 Arigatou gozaimasu. おめでとうございます。今月と来月、どんどん日本に行くんですよ。 Jadi punya Minasang juga kan COE-nya juga udah diurus. Jadi kemungkinan bulan ini ada yang turun juga atau awal bulan depan udah turun gitu. Jadi soro-soro, mamon aku Nihong. そろそろ在留資格降りるから、皆さんも早く。で、そういうことがあって、で、例えばウィウィンさんとか、誰か日本に来て、3年間終わった人は試験免除。うんウィウィンさんは日本語しなくてもいいけど、まあ、日本語めちゃくちゃすごいなので、試験しても全然問題ないですけど、大体その3年間頑張ってる人は試験、日本語の試験いらない。同じ仕事ならば試験もいらない。違う仕事行きたいならば、やはり、試験があって合格してから日本に行くんですね。 Hai. Jadi buat yang 3 tahun selesai Jisuse, kalau dia melanjutkan ke bidang yang sama, itu ujian buat
bahasa itu nggak dibutuhkan lagi gitu, karena dia udah punya Semonkyu. Tapi kalau pindah bidang, dia wajib mengikuti ujian bahasa Jepang sama SSW. Hai. なんで、その日本語試験に必要かというのか、皆さんは日本に来るときに、生活にあまり困らないように、このくらい日本語必要です。例えば、リンリーさんは今月日本に来ました。スーパーに行って買い物したいけど、どの道で行きますか？私はこれを買いたいですが、コンビニはどこですかというのぐらいでも困らない。日本人と話せる、書ける、聞くことができる。 Jadi kenapa dibutuhkan ujian bahasa Jepang? Salah satunya, misalnya kalian mengikuti GFT, itu gunanya supaya tidak ada masalah di kehidupan nanti di Jepang gitu. Misalnya contoh kayak Rindisang mau beli sesuatu ke supermarket atau ke kombini. Jadi misalnya kalau misalnya nggak tahu jalan, minimal buat nanya kombini di mana, arahnya kemana aja itu udah bisa, itu nggak akan ada masalah gitu. Kecuali sama sekali nggak tahu mau ngomong apa gitu. Hai. 一つ、とても大切、気をつけるのが、特定技能1、家族滞在として日本に一緒に来ることはできません。 Hai. Jadi yang salah satu yang perlu diperhatikan kalau Tokutegi no Ichigo itu tidak bisa membawa keluarga ke Jepang. Hai. 2だと、になるといけるんですね。 Kalau yang Nigo ada kemungkinan atau bisa membawa keluarga ke Jepang. Hai. で、職種は皆さん今見たらインドネシア方がわかりやすいから、これ、12職種。この中にこれとこれだけ2号になります。他はまだない。だけど、最後はみんな頑張って、国家試験、福祉士の国家試験合格すれば、介護ビザに変わると家族を呼ぶことができます。 Hai. Jadi di antara 12 bidang ini yang bisa Tokutegi no Nigo itu cuma 2 bidang yang digarisbawahi konstruksi sama industri galangan kapal dan kelautan. Selain dari itu cuma bisa Tokutegi no Ichigo. Jadi karena Tokutegi no Ichigo itu nggak bisa bawa keluarga ke Jepang, jadi kalau Kaigo ada namanya Kokashiken, ujian negara, gunanya buat mendapatkan Kaigo Fukushishi namanya. Jadi itu bisa membawa keluarga ke Jepang. Hai. で、あと、下のことは、あと皆さん家で調べてください。読んでください。 Jadi buat yang tertulis di bawah bisa minasang baca di rumah pribadi nanti dipahami lagi apa yang tertulis di sini karena nggak mungkin dijelaskan semuanya. ここも、わからないならば、オーチャー先生とリフカ先生に聞いてもらってくださいね。 Kalau ada yang nggak paham bisa ditanyakan aja. はい、はい、先生。これわかりやすくやってるから、一度読んでくださいね。 Hai. はい。で、次は、待ってね。心構え。日本に来る前に何が必要ですね。 はい。これが倫理さんに対してとっても大切ですね。 Hai. はい、先生。初日の始まりは、夜、撮。では、挨拶のことですよね。皆さん見えますか？ごめん。
ちょっと。見えます。はい、先はい、生、見えます。見えますはい、見えます。日本では挨拶が一番大切。朝会社に来て、大きい声、とっても大きいじゃないですけど、皆さん聞こえる。楽しく挨拶。おはようございます。ならば、皆さんも一日いいねとの感じで、私たちに対して挨拶してくれます。 Hai. Jadi, aisatsu itu atau salam itu adalah satu hal yang sangat penting kalau di Jepang. Itu merupakan salah satu budaya. Jadi misalnya kalau bertemu dengan orang dari perusahaan mana misalnya kan. Jadi misalnya kalau aisatsu dengan suara yang lantang, bukan suara yang memekik keras gitu ya. Cuman lantang dengan senyuman gitu. Jadi kalau udah mengawali dengan itu berarti sampai sepanjang hari itu kepercayaan orang Jepang itu akan menjalani hari dengan senang gitu. Hai. インドネシア人もベトナム人も誰も日本で仕事を始めるの時に、話せない、腹ができないならば、人と人の連携、人と人の関係が良くなることは難しいですね。 Nah, jadi kalau antar kita kalau nggak ada misalnya aisatsu gitu atau ketemu misalnya papasan atau siapa lu siapa gue aja gitu, itu akan susah untuk gimana membangun hubungan antar sesama gitu, antar kita bekerja. Hai. 人と人の仕事なので、挨拶と人と人の関係の仕事はとっても、話はとっても大切です。 Jadi karena kita bekerja dengan antar orang, misalnya kalau kayak caregiver, kaigo itu kan kita antar manusia. Jadi kalau adanya aisatsu, adanya komunikasi yang terjaga dengan baik, itu akan ibaratnya kayak ngelancarin lah kerjaan kita gitu. Seharian pun bakal suasananya pun bakal bagus gitu. 2つ目、ルールを守る。これは、グイグインさん、今までルールを守ることは大切ですか？はい、大切です。どんな大切か、ちょっと皆さんに話してください。インドネシア語でもいいです。Hai, hai. Jadi untuk peraturan ketika saya magang dulu, contoh kayak di Indonesia kan bebas main musik itu. Kalau kita entah sehari libur kita pengen ngidupin speaker kuat-kuat, kencang-kencang kan bisa. Kalau di Jepang nggak bisa. Kalau kita ngidupin agak kuat sedikit aja, tetangga terganggu, kita bisa datangi polisi. Jadi polisi bisa datang untuk negur kita gitu. Itulah kira-kira. Hai. ありがとうございます。で、日本では、地震も多いですよね。津波もあります。で、すごく大変なことが多いのに、なんで新鮮な国になるのか、多分一番大切なのがルールをなので、ルールを守ることは、とっても、先祖がきちんと守って仕事をしてほしい。
特に介護は、例えば皆さんはちょっとルールがあってるのに、守ってないならば、おじいさん、おばあさん、亡くなっちゃうこともあります。Baik. はい。 Jadi mematuhi peraturan Ruru Omomoro ini ada hal yang sangat penting di Jepang. Misalnya kalau di pekerjaan kaigo misalnya, kalau kita nggak mematuhi aturan, ada kemungkinan untuk pasien kita itu meninggal gitu. Misalnya misal ngasih obat ada aturannya. Kalau kita nggak patuhi aturan, salah ngasih obat bisa ngedrop gitu atau meninggal pasiennya gitu. Sebagai contoh gitu. Hai. 例えば夜中2時に一度おばあさんおじいさんに、なんとか確認に行ってくださいとか。で、また仕事中で携帯電話触ったり、寝たりしてはいけないとか、そのルールがあって守らない。携帯を、恋人と話しながら仕事をして、で、おばあさん、おじいさんは呼んでもわからなくて、で、おばあさん、おじいさん困ってて、亡くなったの時にどうするでしょう。だからルールはとってもきちんと守ってください。 Jadi, misalnya kalau malam, misalkan kalau sebagai kaigo kan ada shift malamnya misalnya. Jadi sudah diberitahukan kalau misalnya jam 2 ada yang misalnya kalau ada yang manggil langsung pergi ke sana gitu kan, ada nasukoru kan. Misalnya dipanggil sama si obacang atau ojicangnya, kita harus langsung ke sana gitu, nggak bisa nunda-nunda atau melakukan tugas yang diminta sama si nenek si kakek dengan sambil megang HP atau sambil video call misalnya kan. Kan itu bisa menimbulkan kesalahan yang berdampak fatal untuk si pasien gitu. Hai. 次に、手をかけましょう。これはね、特に介護はもっと大切です。 Jadi yang ketiga ini bersungguh-sungguh dalam menerima arahan ini benar-benar dibutuhkan atau benar-benar kalau di kaigo ini benar-benar hal yang penting gitu. Hai. 例えば、昨日恋人と喧嘩しました。今日はあまり仕事、まあ、奥さんが多いけど、奥さんと喧嘩しました。今日は仕事をしても頭はあまり動いてない。で、この新しいおじいさんはゴーマアレルギーあります。ゴーマ食べてはいけません。それで、今日仕事するときに、食事作るのところは、ゴーマ抜けてもらってるんですけど、おじいさんの食事じゃなくて、他の人の食事、間違ってて出しました。それでおじいさんはゴーマ食べちゃったら、どうですか？ Jadi misal contohnya waktu kerja si kakek ini dia misalnya dia nggak boleh dia alergi dengan goma, dia nggak boleh makan goma. Jadi di kicing itu udah dipersiapkan ini buat si A, misalnya A sang, yang ini buat si B. Cuman dia ketukar gitu karena kita nggak fokus karena adanya pertengkaran misalnya di rumah gitu. Jadi nggak fokus lagi kerja, ketukar si pasien yang nggak boleh makan goma tadi malahan kemakan gitu. Goma yang tadi karena dia alergi, terus kan menimbulkan dampak yang fatal gitu. Terus gimana jadinya gitu kan kita harus tanggung jawab kan? Tuh. 救急車呼んで病院に行きますよね。大変ですよね。大変です。大変です。だから必ず、指導を受けてるの時に、あまり眠たいとか、あまり、頭動いてないならば、上に話してください。私今日はちょっと
こういうことがあります。で、もし、他の人がおれば、じゃあ一日休ませていただく。それとも、大変なことならばですね。で、あまり、喧嘩ぐらいならば、もう置いといて仕事するんですね。しないとお金がなければ、もう喧嘩だけじゃなくて、分けれてるんですよ。Jadi kalau ada misalnya nerima arahan dari si doi sama atasan misalnya kan, jadi kan kita harus perhatikan tuh apa yang disuruh ini kerjakan ini ya misalkan. Tapi kita malah ngelamun atau kepikiran dengan pertengkaran itu gitu. Jadinya karena nggak fokus, akan lebih baik kalau dibicarakan dengan atasan kita. Maaf, saya sekarang misalnya lagi nggak enak badan, misalnya kan kalau dikasih alasan, sekarang saya nggak fokus karena ada masalah, misalnya kan. Daripada nanti salah melakukan arahannya gitu. Jika ada misalnya staff lain, mungkin bisa gantian gitu, staff itu yang kerja, atau bisa minta izin kita sehari buat libur gitu. Cuman kan kalau libur, konsekuensinya gaji kita dalam hari itu kan nggak masuk yang kita kerja 8 jam itu. Nggak masuk, bisa jadi nggak kengka aja, nggak pertengkaran aja, bisa jadi pisah gitu ujung-ujungnya gitu. Hai, OK ですか？ hai. はい。じゃあ、最後に、ちょっと、日本語が、わかるかどうかわからないですけど、どこだったっけリフカーさんに書いたかな。一つビデオを見せてから終わりますね。はい。はい。皆さん、今日の話どうですか？どうですか、皆さん。面白いです、先生。ありがとうございます。わかりやすいですか？はい、わかはい、りやすい。先生、わかりやすいです。オッケー、よかった。はい、ほぼわかります。どうわかります？そうすれば日本語も上達するから嬉しいです。い最後に一つ、最後のビデオ。これは、いいかどうか私、介護やってないから、わからないけど、まあ、この人はおじいさんに対して話し方、とても自分のおじいさんみたいのビデオで皆さんに一度見せて終わります。見せてから終わります。次にまた、やってますから、これ見せる前に作るので残ってくださいね。あ、ごめんなさい。マイコさん、さっきは聞こえなかった。ごめん。最後にビデオを見せたいです。聞こえますか？皆さん、聞こえますか？いえ、先生、聞こえない。先生。聞こえない？リフカーさん、聞こえます？あ、今はちょっと聞こえます。さっきは聞こえなかった。最後に一度ビデオを見せたいです。Hai. Jadi sebelum mengakhiri ini terakhir ada video yang mau diperlihatkan. 介護ではとってもいいかどうか私、介護をやらないからちょっとわからない、言えないですが、その介護の利用者、おじいさんに対して、おじいさんで扱いますから、皆さんに見せたいです。Jadi ini ada video tentang kaigo perawatan lansia. Ada kaigo staff caregiver sama si nenek atau kakek ini. Dia menganggap si kakek ini memperlakukan seperti kakeknya sendiri gitu. Hai. 日本語ちょっとはい聞いてみてください。
はい。はい、先生。音声は出てこないです。リプカーさん、皆さんのマイクちょっとミュートをして。音は出てこないですね。音は出てこないです。音まだ出てこない？出てこないです。ちょっと、一番大きいなので、後でこれ送ってあげてね。はい。どうですか？大体わかります。ことはまだ来ないですね。そうですね。おじいさん、おばあさんは、もう2回目の子供になると言われてます。理解だ。から、話すときに、一人で、会話がとってもいいですね。その同じビデオもいっぱい見てて、仕事するの前にいっぱい見てはい。て、心がはい、先生。はい。はい、ありがとうございます。リフカさん、ちょっと、はい。止めてください。何ですか？ごめんなさい、聞こえリコーない。ディングを止めて。はい。